Uwaga moi drodzy, teraz będzie beatbox. Nie wiem czemu się tak dzieje zawsze jak się tą grę ze zminimalizowania wraca na pełny ekran, ale no cóż. Witam was serdecznie, ja jestem Scharfschütze Niklaus Pieron i udało mi się dołączyć do gry, co naprawdę, uwierzcie mi, graniczyło bez mała z cud... Wow! To co, łapkie w górę? No, to była akcja, tak zwany owoc miesiąca. Słuchajcie, coś z tą grą się dzieje złego. Mianowicie, mam pewne podstawy... Widziałem go w ostatnim momencie. Mam pewne podstawy, żeby sądzić, że ona umiera. Są... Ze wszystkich oficjalnych serwerów zgadnijcie ile, no. Zgadujcie. 10? 15? 2. Dwa serwery są. Dwa serwery tej gry stoją. Także no, nie jest wesoło, co mnie smuci bardzo, bo ta gra, no, nie nagrałem się w nią. A miała szansę być takim fajnym, taką odskocznią trochę, w sumie jedyną grą podobną do tej, na podobnym poziomie powiedzmy realizmu, trudności i tak dalej, to była Bread Orchestra, która się dzieje na froncie wschodnim. Także kompletnie inne klimaty, no i... No szkoda, no, nie wiem co się dzieje. Czytałem, że były jakieś aktualizacje, także mówię, odpalę, zobaczę. No i odpalam i co widzę? I co widzę? Że tu się zostały dwa serwery, moi drodzy, na których jest więcej niż jest na jednym serwerze. Jeden był pełny, tutaj były 23 osoby na 24, także jeszcze psim swędem udało mi się dołączyć. No, a reszta była pusta i na jednym była jeszcze jedna osoba. No i kurde, no nie jest dobrze, no. Nie jest dobrze. Ja bym sobie w Baston pograł. Dlatego no... Zachęcam do kupna, żeby było z kim grać. Nie no, szkoda. Fajna gra, takie... No Insurgency w klimatach II wojny, no, jak wiadomo. No cóż. Możliwe, że już za niedługo żadnych serwerów w tej grze nie będzie, co mnie dziwi, bo ona się spotykała z bardzo takim odbiorem pozytywnym jeszcze jak istniała nie jako samodzielna produkcja, tylko jako mod do właśnie Insurgency. Ludzie w to sporo grali, ale patrzcie, są flagi w ogóle ze swastyką, co jestem zdziwiony, powiem wam. To jest nieczęsta rzecz. O, weźmiemy sobie tego Mausera, on jest fajny. No, lasy, baston. No jaka gra nam takie klimaty w tym momencie oferuje? No żadna, no. Gdzieś oczekujemy tutaj na BFA 1, ale to przecież pierwsza wojna. Tak na marginesie wyszedł gameplay. Wyszedł gameplay z single playera Battlefielda 1. Także polecam wam sobie zobaczyć. Wygląda spoko, aczkolwiek dupy nie urywa. Są pewne fajne takie motywy typu na przykład, że jeżeli ginie nasza postać, to nie odradzamy się tak jakbyś nie masz tego sztucznego spawnu, tylko wcielamy się w następnego żołnierza. Czaicie o co chodzi. Dzięki temu jest takie wrażenie właśnie, że bierzemy udział w jakimś takim globalnym konflikcie, gdzie brała udział masa żołnierzy i to jest fajne. Aczkolwiek nie podoba mi się na siłę promowanie czarnoskórych żołnierzy, którzy ja wiem, że oni tam brali udział w pierwszej wojnie. Oczywiście jeśli chodzi o armię na przykład brytyjską czy amerykańską, tam był ten słynny Hellfighter Squad, czyli pierwsza jednostka złożona w pełni z czarnoskórych żołnierzy. Ale mimo wszystko jakoś tak wiecie, jako tak jakby... No nie wiem, uczynienie bohatera głównego gry o I wojnie światowej, czarnoskórego człowieka bohaterem pierwszowojennej gry, wojny, która no prawda, kręgosłupem całym tej gry no jest pierwsza wojna światowa, akcja się dzieje podczas I wojny światowej. No nie kojarzy się nam to jakoś na pierwszy, że tak powiem, na pierwsze skojarzenie z czarnoskórymi, no to raczej jest widziane jako wielka wojna, tak nawet jest nazywane. Między innymi w języku angielskim The Great War. Wielka wojna nie kojarzy się raczej z czarnoskórymi żołnierzami, no przynajmniej mi, nie wiem. Może wam się kojarzy, dajcie znać.
I trochę mnie to tak... Trochę jako człowieka, gdzie gdzieś jego przodkowie walczyli... Nie wiem jakim cudem. Dobra, ja już tego nie chcę. Ja już wolę chyba, nie wiem, Snipera. Którego przodkowie gdzieś tam walczyli na pierwszej wojnie i nie byli murzynami. No to jakoś tak to nie wiem. Jakiś taki niesmak pozostaje, wiecie, takie na siłę tego promowanie, że jakby tak na siłę dawają znać, że czarnoskórzy też walczyli w pierwszej wojnie. No spoko, ale... Nie wiem, jakoś tak mnie to cały czas... I nie jest to rasizm. I nie jest to rasizm. Ja nie jestem rasistą, a podkreślam to tylko dlatego, że w dzisiejszych czasach jeszcze z mojej perspektywy na przykład jako białego, rdzennego Europejczyka, mało tego chrześcijanina, mało tego katolika, mało tego hetero, no to prawda moje zdanie w takich tematach jest na wszystkich tych płaszczyznach przegrane, także warto o tym napomknąć, żeby mi tu nie wbiła pani z hate stopu i nie chciała mnie zamknąć do więzienia. Także no. Ale zobaczymy jak to będzie wyglądało. Nie wiem w ogóle czy tam będzie jedna postać tylko w tej kampanii, czy tam będziemy mieli więcej głównych bohaterów. A nie wiem. Za niedługo już się przekonamy. 21 październik premiera. Dzisiaj mamy 1. Przynajmniej jak to nagrywam. Czyli za 20 dni się wszystko wyjaśni. A ja teraz spróbuję zrobić takie sprytne natarcie. W ogóle jakoś tak na tej mapie mi to FES zaczęło przypominać Day of Defeat. Nie wiem, czy graliście w Day of Defeat, ewentualnie w Day of Defeat Source. No, nie był to najcięższy mecz, powiem wam szczerze. Szczególnie, że tylko ginąłem i nie zabiłem ani jednego przeciwnika. Ale nie każdy może zabijać. Muszą być też ludzie od łażenia i ginięcia. I nagrywania i opowiadania na YouTubie. Także no. Ja! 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 A! Jawohl! Ja! Zurück! Dobra, lecimy. Wszystkie befehle zostały powiedziane. Napieramy. W ogóle jak się człowiek nauczył z tych gier starych z Call of Duty i tak dalej, na przykład niemieckiego, znaczy jakichś tam podstawowych zwrotów takich przynajmniej, nie? Scharfschütze! Feind gesichtet! Mam nadzieję, że się nigdy te słowa nie przydadzą w realnym życiu, ale wiecie. Zawsze to było ten aspekt, że nie tylko gry ogłupiają, ale też uczą. Dobra, ja bym się... Przepraszam, swędzi mnie nos. Wiadomo na co nos swędzi. Na złość albo na kielonka. Ja bym się tak może zabawił trochę w tak bardziej snajperującego snajpera. Tam mi ktoś mignął. Szkoda, że ta luneta jest taka kurde mała. Ja miałem okazję celować przez lunetę, co prawda, no wiatrówki, ale luneta jest luneta. Wygląda to troszkę inaczej. To w ogóle powinno być w zasadzie czarne naokoło, albo powinno być zbliżone tylko to w lunecie, a naokoło to powinno być no w takiej samej odległości, jak to widzimy tak. Znaczy chyba najrealistyczniej to chyba celowanie z karabinu snajperskiego mi się wydaje najrealistyczniej przedstawione jest w Red Orchestrze. Biegnie gościu. Szczelił nie... Nie trafiłem. A, on umarł, dobra. Dobrze. O zmarłych się nie mówi źle, także dobrze, że umarł. Tam jest, kurde. Spryciarz. No ho. Wychyl łebek. No wychyl, no nie wstydź się. Co jest? Kurde, to tak brzmiało jakby to ktoś do nas walił, a to nasi oszczeliwują.
Ulelele. Nie no, ja nie będę jako snajper na przynętę wyłaził. Dobrych mamy strzelców. Ewidentnie. On padł, czy on się... Nie. Kurde bele. Gdzieś tam... Oj, odpuśćcie mnie, bo tam jest wrogi Jak? Zapytuję. Jak? Jak to było możliwe? Albo mi się wydaje w ogóle, albo się coś grafika poprawiła trochę, jakieś tak te oświetlenie. I też chyba płynniej działa. Nie wiem, no ale wiecie, no nie zmienia to faktu, że są 2 serwery dostępne do gry, na których ktoś gra, także no. Przykra sprawa. Trzeba zrobić aferę. Zrobię taki tytuł clickbaitowy. Ta gra umiera. Ona umiera tak jak ja w niej, co chwila. Jestem ostatni? A nawet nie. Są gorsi, o dziwo. Mi się marzy taki FPS drugowojenny, ale nawet coś takiego. Nawet mogła być taka oprawa graficzna, która dupy nie urywa, ale estetycznie jest. I takie bitwy na masową skalę, takie kurde... Szajse. Jak go mogłem nie zabić, to powiem, nie wiem. Pojedynek snajperów trafił, bo stał, a ja się czołgałem jak glizda. No, taka gra, żeby była w klimatach II wojny światowej, ale żeby było tak, wiecie, na przykład 64 graczy na 64, coś takiego. Taka, jak to mówią, massive. Może coś takiego jest, a ja nawet nie wiem. Także czujcie się zobowiązani mnie poinformować. Wiem, że są tam jakieś na pewno mody do army i tak dalej, ale chodzi mi o produkcję stricte drugowojenną. Hello, it's me, Niklausinho. Dostał w nerę. Drugowojenną właśnie produkcję z taką dużą ilością graczy na mapie. Dobra, spróbujemy tu zrobić taktyczny manewr. Dobrze. Bardzo dobrze. O, widzę, że tu nie tylko ja takie obejście zrobiłem. Czuję, że wygramy. Czuję, że... Shit. Gdzie ten szarfszczytce? Tu w tym śniegu jest, kurde, ciężko wroga wypatrzeć. A, to trup. A wychodzimy im całkiem na plecy. Ryzyko jest. Ale wiecie. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Przepraszam. Aż się zakrztusiłem. Są jakieś akcje. Czy tu nie ma w ogóle... No i wygraliśmy, proszę. Cel przejęty. I pięknie. No. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Także tak wygląda sytuacja tutaj. Ja wam jeszcze pokażę. Patrzcie, serwer browser. Dosłownie... No, jeszcze się pojawiły teraz, widzę, kilka serwerów na innych trybach. No ale 5 serwerów na krzyż.
Nie wygląda to dobrze, moi drodzy. Szkoda, bo gra jest naprawdę fajna. Dziękuję wam za uwagę, moi drodzy. Jeżeli wam się materiał podobał, to oczywiście tradycyjnie możecie tam łapknąć, żeby tam się rozeszło po YouTubie. Zapraszam was bardzo gorąco na fanpage na Facebooka. Kto jeszcze nie lajknął, zostało tam nam chyba 200 lajków do wbicia z 11 000. Tak, ale się to kula tak pomału, ale myślę, że wbijemy w końcu. Zapraszam na G2A, gdzie możecie sobie to kupić między innymi, czy też inne gry tanio. I to tyle. Ja spadam. Dzięki za uwagę, miłego dnia.